Dahito adani ugit Dani ni Jomar Rosario Alvarez. Napaulwan iti lati. Rupangitam latang ibuksilan ti utut. Ti umukkuok apanagnunog ti lati ti rehas. Anya asugat ti ikaro ken sa gabaen. Ti inosente at dakulap mo iti maris ti dara. Iti alsem ti suka. Iti dagensen ti padepa. Ngem kasi ti di panakaam mo ti rehas. Iti umuneg asaem ti lati. Sinaayam. Tinget-nget-ngetem nga ulpit ti darum. Adi kasinged ti kinapudno. Ti ukuok ti sentensyam. Apaggaakmet ti basol adi na ikalang. Di mo malapdan. Ay ayem. Dagiti awanan gawayen alagip iti pagtaingam. Sayang dagiti nainaw arimat dagiti bitwen. Kenselag ti bulan kadagiti sardam ti kadaklan. Sayang ti ridam dagiti parbangon. Sayang dagiti binim abigat iti dulang. Balod itan ti di mo matiliw a misteryo. Iti alin ka tao ti musat ti ukom. Tangitam dagiti nakamansayag alagip mo. Dung awam ti nakadalit. Asakit ti sugat ti kalintigam. Agrup-rup sa alati ti rehas iti kaunggam.